deli. Çınar mantarı buldum. Bu ateş için çok iyi. Ateş tutmak için ya. Ufak bir köz atsanız içine uzun süre yanabilir. Bu arada ışkın buldum. Bu melengiş ışkınıdır arkadaşlar. Bunu yiyebilirsiniz. Tadı da yani çok güzeldir. Gece yengeç yakalamıştım. Şuraya koydum sabah kahvaltıda yerim diye. O da arkadaşlar burada ne varmış? Güzel kavrulur. Şunlar. Bunları topluyorum şimdi. Güzelce kızın üstüne yerleştiriyoruz. Balıklarımızı güzelce közün üstüne yerleştiriyoruz. Çok az köz olmuş. Evet arkadaşlar, balıklarımız pişti. İlk önce sarı sazandan başlayacağım. Yedim.
Evet arkadaşlar, barınağımı buraya yapmaya karar verdim. Şuraya tam. Şunu kıracağım. Bunu destek olarak kullanacağım şu şekilde. Şurayı da şöyle burayı temizleyeceğim. Bu şekilde sazları getirdim. Şu çuvalları böyle yanlara gereceğim, rüzgar gelmesin diye. Sazları da araya sokacağım. Aralarına sokacağım bu ağaçların. Diğer kalan kısımlara da bu söğüt ağacından üzerine atacağım. Bakalım. Hadi başlayalım.
İyi geceler arkadaşlar. Sabah kahvaltısı olarak közde balık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Barınağı bu şekilde bırakacağım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ana köpeğe bak, suya giriyor. Lan gitme lan, boğulacaksın lan. Git şaka yaptım, git. Vay canına, boğulmadı.